Bana kijang kerimbo mungkinlah bosan menyabi rumpuik aro baganti Joanna Russo basuruh bayi badan amboko bacari-cari alasan tak kui adiana manuka raso bacinto indah baralia sampai kini kau mungkin bak dulu tapi de adik indah batahan Bana kijang kerimbo mungkinlah bosan menyabi rumpuik aro baganti Joanna Russo basuruh bayi badan amboko bacari-cari alasan tak kui adiana manuka raso bacinto
sampai kini kau mungkin bak dulu, tapi dek adik indah bertahan.